Khuv xim koj yog yuam kev lawm. Nyob zoo kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus. Hnub no kuv Nkauj Ntxhee ho yuav los tham ib zaj me neej neeg ntawm no pub rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Nyob li zaj me neej neeg ntawm no kuj yog tham tuaj ntawm kuv ib tug me nus npaws thiab nws kuj hais tias, kuv yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd ib tug me tub hlob nyob rau ntawm nkawd lub neej. Ces nkawd yeej yug tau peb peb nus muag xwb. Nyob li ntawm kuv yog tus no, yog tus tub hlob, ho kuv muaj ib tug kwv thiab kuv muaj ib tug muam yau kuv xwb. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej ib txwm hais rau kuv hais tias kom mus xaiv nyab es kom xaiv tus kom paub tab paub ua noj ua haus, es txawm hais tias yuav tsis zoo nkauj, tsis loj tsis siab, tsis muaj nyiaj los kav liam, tsuav lub siab zoo thiab. Tsuav kom txawj los coj los fwm niam thiab fwm txiv, txawj los poob tau kwv tau tij. Thiab tsis tag li ntawd los kom yog ib tug neeg uas txawj hais lus zoo thiab kom yog ib tug neeg nquag. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces kuv mus tham tau tsawg tus hluas nkauj los nkawd yeej paub, nkawd yeej nrog kuv paub tag nrho. Thiab tsis tag li ntawd los kuv tham tau tsawg tus hluas nkauj ces nkawd yeej nug kom tau kom kuv qhia rau nkawd xwb. Ces ua ua li ntawd tus twg yog kuv niam nkawd kom kuv mus tham ces kuv yeej tsis nyiam kiag. Tus twg nkawd tawm rau kuv hais tias nkawd nyiam tus no los ua nkawd nyab, ces kuv mus nrog nws tham ces kuv thiab nws ces zoo nkaus li yeej tsis sib nkag siab thiab. Kuv yeej tsis nyiam nws li. Muab hais los yus yeej tsis zoo zoo nraug pes tsawg tab sis mas cas zoo li yus los kuj txawj xaiv tus kom phim phim yus thiab hais lus los kom sib sib nkag siab xwb. Ces peb txawm mus kawm kawm ntawv los, mus kawm kawm ntawv ces kuv txawm paub kuv ib niag phooj ywg, nws tus muj nrog nws kawm ntawv ua ke ib chav ntawd. Ces kuv ib tug no muam kuj nyob es kuj kawm ntawv rau ntawd thiab, yog kuv cov phooj ywg xwb. Ces nws thiab tus ntawd, kuv tus hluas nkauj ntawd lawv ua phooj ywg ua ke ces kuv txawm nug nws tias, es tus hluas nkauj ntawd ntxim li hais lus txaus nyiam kawg thiab zoo li nws zoo nkauj kawg li, es koj puas paub nws puas tau muaj hluas nraug? Ces tus phooj ywg ntawd txawm hais rau kuv tias, tus hluas nkauj ntawd nws tsis muaj thiab, nws tsis muaj thiab tab sis mas tam li kuv paub mas no nws pheej tham xov tooj ua dog dig thiab tab sis mas yuav kom muaj tus tseem tseem ceeb npaum ub npaum no ces nws yeej tsis muaj thiab no. Ces kuv txawm hais rau kuv tus phooj ywg ntawd tias kom nws mus thov tus npawb xov tooj rau kuv. Nws txawm mus thov tau tus hluas nkauj ntawd nws tus npawb xov tooj los rau kuv ces kuv txawm hu mus nrog tham ntawd. Kuv muab xav pes tsawg zaj los kuv muab xov tooj coj los saib saib pes tsawg zaj kuv yuav hu, kuv muab ntaus ntaus tau tus npawb rau hauv. Kuv xav tias kuv hu kiag mus rau zoo nkaus li kuv kuj ho xav hais tias lawv zoo nkauj tag npaum ntawd es xyov lawv puas kam no nrog yus tham thiab. Tsis tag li ntawd yog lawv paub tias yog yus xwb ntshe lawv yuav cem cem yus los yog lawv yuav xav li cas rau yus. Kuv txawm pheej xav xav li no ces muaj ib hnub ces kuv txawm xav txiav txim siab kiag tias ab hu kiag mus rau. Hu kiag mus rau es yog hais tias nws ho cem kuv no los kav liam, ho yog hais tias no nws tsis cem no ces kuv lam nrog nws sib tham seb wb puas sib nkag siab. Tab sis mas tus hluas nkauj no zoo nkauj thiab hais lus luag ntxhi li no xwb, mas tej zaum nws yuav tsis txawj cem neeg thiab nyaj nws yuav tsis siab phem npaum ntawd thiab. Qhov no tej zaum tsuas yog kuv xav kuv xwb. Ces kuv thiaj li txawm hu kiag mus nrog nws tham. Kuv hu kiag mus nrog nws tham ces thaum no peb tuaj mus kawm ntawv ces kuv yeej ntsia ntsia nws tag zog. Kuv yeej ntsia ntsoov nws, kuv xub lawb ntawv ces kuv yeej mus nyob deb deb ntsia twg nws lawb ntawv nws los mus tsev lawm. Nws los mus tsev lawm ces kuv mam li los lawm. Ho yog tej thaum kuv xub lawb, nws xub lawb nws los mus tsev ua ntej lawm ces kuv nyob ntawm qhov rai xauj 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 nws los mus tsev dhau lawm mas kuv mam li rov qab sau ntawv. Pheej ua li no xwb ces thaum kuv hu xov tooj rau nws ces kuv hais rau nws tias kuv yog nws ib tug phooj ywg xwb, seb nws puas kam tham kuv, seb nws puas kam txuas lus nrog kuv ua si no ces nws txawm tias tau kawg, sib tham ua si xwb yeej tsis ua cas. Nws txawm pheej hais li no rau kuv thiab ces ua rau kuv muaj siab zog tuaj lawm. Ces wb thiaj sib tham sib tham li ntawd thaum ntej ces wb sib tham lub xov tooj ua ces nws wb sib paub lawm ces kuv los kuj yog ib tug neeg kuj tham mab das kuj yog kom zoo zoo nrog kuj tsis zoo thiab. Tab sis mas yeej zoo tau nyog, yeej ntsej muag dav fo, yeej zoo tau nyog, hais lus los yus yeej tsis yog cov neeg plawv plees es yuav hais lus ua rog ua dig thiab. Ces kuv nyiam nyiam nws tag siab nrho li lauj. Thaum no ces kuv yeej txiav txim siab kiag tias no cia kuv txhob ua li kuv niam nkawd hais, cia kuv tham nws kiag, tab sis tus no ces kuv tsis txhob qhia rau kuv niam nkawd. Es no cia kuv tham nws, yog hais tias haum siab no ces cia kuv yuav kiag nws xwb, rau qhov tias kuv cov hluas nkauj uas kuv niam thiab kuv txiv nkawd xaiv ces yog tib co niag uas kuv niam nkawd nyiam xwb, kuv twb tsis nyiam kiag. Ces nws txawm hais li no rau hauv nws lub siab twj ywm xwb, nws yeej tsis qhia rau nws niam nkawd li. Ua los tom qab no ces kuv pheej nyiag nyiag mus tham xov tooj, kuv niam nkawd nug kuv los kuv dag hais tias kuv pais tham tus hluas nkauj es kuv niam thiab kuv txiv nkawd qhia kuv xwb. Tab sis mas nws lub npe ces ho twb tsis hu ib yam li ntawd. Muaj tej thaum ces kuv tham rau ntawd tab sis kuv tsis tuav npe. Yog kuv nyob deb lawm ces kuv mam li tham tuav npe. Ua li no ces wb sib tham sib tham ces kuv niam mam li soj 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 tau. Soj tau kuv ces kuv ho hu nws lub npe ho tsis yog kuv ces kuv niam nug kuv tsis tsim ces kuv hais tias kuv twb tsis tau tham. Nug mus nug los ces kuv niam hais tias kom kuv kav tsij qhia seb tus twg. Kuv niam tsis cem kuv, qhia kuv niam nkawd nyiam thiab no ces no nkawd thiaj li pab no, lwm hnub kuv muaj tshoob muaj kos los nkawd thiaj pab. Ces nkawd hais kuv ces kuv kuj qhia rau tias kuv mus tham tau no lawv tus ntxhais tuaj nyob kawm ntawv rau pem no, tuaj nrog lawv cov txheeb ze nyob kawm ntawv rau pem qaum zos pem no ces muab sib nug sib nug ces kuv niam nkawd thiaj li mus nug xab phaj ntawm tus ntxhais ntawd. Mus nug xab phaj ntawm tus ntxhais ntawd ces hais tias tus ntxhais ntawd ces tuaj nrog lawv nyob ces sawv tsees los ces tsuas yog los nqa phuam ntxuav muag mus ntxuav muag, los txog ces los pleev qhaub peeb zoo nkauj es tuaj mus kawm ntawv xwb. Ho hauj lwm ces yeej tsis tshua ua hauj lwm kiag li. Yeej tsis ua hauj lwm li, tuaj nrog no nws cov txheeb ze ntawd nyob no, lawv cov me nyuam tseem me me thiab mas muaj tej thaum mas nws tseem txib lawv los ua hauj lwm xwb, nws twb tsis ua tag nrho thiab no ces o, kuv niam nkawd haj yam tsis pom zoo kuv tham lawm los ces nkawd cem cem kuv, nkawd tias yog kuv tham tus ntawd xwb no es yuav ua cas? Lawv hais tias tsis tshua tej lwm, kom kuv, yog tias kuv tseem tso tseg tau ces kom tso tseg xwb. Qhov nws zoo nkauj xwb ces yeej tsis tib lawm, tab sis mas yog tus neeg tsis nquag. Vim hais tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd yuav xaiv ib tug me nyab hlob ces yeej tsis yog yooj yim. Tus me nyab hlob ces yuav los thaj tsob txhua tsav txhua yam nyob rau hauv kuv niam thiab kuv txiv nkawd lub neej. Ces nkawd yuav xaiv tus neeg kom tsis loj tsis siab npaum cas los tsuas kom siab zoo thiab txawj hais lus thiab nquag nquag xwb. No ces muab nug tau kuv tus hluas nkauj no los nws yeej yog ib tug neeg uas zoo nkauj, lub qhov muag ces no plaub muag dub nciab ho qhov muag mas zoo zoo nkauj, nyias ncauj nyias ntsais loj siab ntshua ntag. Zoo nkauj tas zog, plaub hau los ntev ntev puag nram pob tw nkaus. Ces kuv nyiam nyiam ces kuv hais kuv niam nkawd tias, niam, es cov hluas nkauj neb xaiv rau kuv kuv twb tsis nyiam. Es neb pheej kom kuv yuav tib co uas neb xaiv xwb es kuv yuav ua cas ua lub neej nrog? Thov neb zam txoj kev dav rau kuv cia kuv xaiv tus uas kuv nyiam kuv thiaj li xav ua lub neej nrog. Ces kuv niam nkawd cem cem kuv tias, no tsis yog kuv niam nkawd ua neej nrog, qhov no yog nkawd ntshai tsam kuv lub neej tsis zoo. Nkawd txhawj tsam no ib hnub tom ntej tsis muaj nkawd lawm es kuv lub neej txom nyem siab ntsws thiab laus kua muag. Es nkawd thiaj li hais kuv ua luaj xwb es cov kuv tsis nkag siab li. Ces ua ua li ntawd no kuv niam nkawd pheej sib sib txwv wb, ho wb los thaum no ces wb sib sib tham zoo zoo ces sib tso tseg tsis tau li lawm lauj, sib tso tseg tsis tau li lawm ces No kuv tus hluas nkauj los yeej nyiam kuv, ho kuv los kuv yeej nyiam nyiam nws tag zog. Wb mus kawm ntawv ces wb nyiag mus sib ntsib nyob rau pem Hoo Hias. Muaj tej thaum ces lawv twb lawb ntawv tag es lawv twb los tsev tag lawm ces wb mam li, no nws mam li sau ntawv hoob, kuv mam sau ntawv hoob ces lawv los tsev tag ces wb ob leeg mam nyob hauv hoob sib tham. Sib tham sib tham ces twb txaus wb mam li lawv qab los. Muaj tej thaum ces kuv yeej xuas tsheb xa, tsheb cav xa nws mus txog tsev kuv mam los tas li xwb. Ho sawv ntxov los kuv yeej sau ntawv thiab hu xov tooj rau nws tias kom nws kav tsij npaj es kuv mus tos nws nram kev tshuam es wb mam mus nkaus xwb. Ua ua li no ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd saib kuv tso tsis tau tseg lawm lauj. Kuv tso tsis tau tseg lawm ces nkawd thiaj li taw ib niag hluas nkauj phem phem quav rau kuv hais tias kom mus yuav tus ntawd xwb, tus ntawd mas thiaj zoo. Tus ntawd ces ho yog peb cov phauj lawv cov ntxhais, cov ntxhais ib hais tias, tab sis mas ho nyob es ib nyuag deb zog ntawm peb ntawd, ho tsis yog kawm ntawv nrog peb ntawd. Tus ntxhais ntawd mas yog ib tug nquag nquag, tab sis mas nws ho tsis zoo nkauj li kuv tus ntawd li, ho nws ho tib tug qig taub tsawv, ho no ntawv ntaub ntawv tej ces kawm qis qis xwb, niam thiab txiv twb tsis tso kawm lawm. Ces kuv niam nkawd hais tias kom kuv kav tsij mus yuav tus ntxhais no no. Kuv tias, yog tus no xwb kuv tsis nyiam niam. Kuv chim chim ces kuv tias yog nej pheej kom kuv yuav tus no xwb ces yuav los rau nej xwb, yuav tau los ces kuv yeej tsis hlub li ntag. Ces kuv niam lawv tias yuav xwb, lawv pom zoo yuav ces yuav xwb, yuav tus no ces yuav noj tshoob loj npaum cas los niam thiab txiv ntag, ho yog yuav kuv tus xwb ces lawv yeej tsis kam pab kuv li ntag. Ces peb sib ua sib ua li ntawd ces kuv niam nkawd cia li coj kuv mus nrog dab laug lawv, nrog phauj lawv sib tham ces no lawv cia li muab wb sib yuav, wb sib yuav ces lawv kom kuv lav li cas los kuv tsis paub lav, kuv tsis paub hais li cas li. Lawv tias kom pe ces pe xwb, tab sis mas yus lub siab mas yus chim chim. Ces kuv niam nkawd tias yog hais tias tseem tsis coj kuv mus yuav tus no thiab ces yeej paub hais tias kuv tso tsis tau kuv tus hluas nkauj ntawd tseg. No tej ntaub ntawv no txawm kawm los yeej tsis txog qhov twg, kav liam puam chawj, cia yuav poj niam. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd mam li pam nkawd tau ib lub tsheb rau kuv khiav lag luam tso, kom wb tsis txhob khwv khwv lawm no ces kuv lam ua siab mus yuav tus kuv niam lawv nyiam, mus yuav tus kuv niam lawv xaiv, tab sis mas kuv yuav tau los txog tsev ces kuv yeej tsis tuag siab yuav nrog nws pw li. Kuv yeej tsis xav hlub nws li. Peb noj mov ua ke ces kuv yeej tsis xav txhob nws noj mov li. Ua ua li ntawd ces kuv niam lawv tias koj kav tsij noj mov no, kav tsij ua siab ntev tos yus tus poj niam los yus yeej tsis tos li. Tej thaum yus noj tsau ces noj ceev ceev tsau kiag ces yus sawv yus lawm xwb, yus yeej tsis quav ntsej nws li. Pheej ua li no ces ho tsaus ntuj los kuv yeej tsis xav los nrog nws pw li. Tej thaum mus da dej ces kuv mus da kuv ua ntej kuv los kuv, ho tej thaum nws mus da ces nws kom wb ua ke mus da no ces kuv tsis kam ces kuv tias kom nws da tag ib pliag kuv mam mus no nkaus xwb. Kuv coj phem phem rau kuv tus poj niam no tas zog tab sis nws yog ib tug neeg uas tsis tshua zoo nkauj tab sis nws siab ntev ntev tas zog. No yog muab piv rau yus ces ntshe yus twb ua tsis tau siab ntev li qhov nws ua rau yus ntawd tab sis mas nws kuj siab ntev. Nws yeej paub hais tias no niam thiab txiv coj nws tuaj yuav no, coj kuv tuaj yuav nws xwb ces ntshe kuv yeej tsis nyiam nws. No ces ua ua li ntawd los rau tom qab no ces kuv pheej nco kuv tus hluas nkauj thiab kuv khuv khuv xim kuv tus hluas nkauj ntawd tas zog. Kuv khuv khuv xim nws ces tej thaum kuv tseem nyiag hu xov tooj mus nrog nws tham, mas nws quaj quaj rau kuv, nws hais tias ua cas kuv yuav siab phem ua luaj es kuv tseem siv khiav mus yuav poj niam, kuv tsis tos nws thiab kuv tsis yuav nws, kuv dag nws ua dab tsi. Kuv hais tias kom nws tsis txhob tu siab rau kuv, qhov no es yog niam thiab txiv nkawd xaiv rau nws thiab yog niam thiab txiv nkawd yuam nws xwb es nws twb tsis xav ua neej nrog. No ces no kuv tus hluas nkauj ntawd quaj quaj rau kuv tag zog, ho kuv los quaj quaj nco nco nws wb sib tham twg ces zoo li tej thaum yus nrog nws tham tag ces zoo li yus thiaj kaj siab thiab yus thiaj li zoo siab. Yog yus hnov kiag nws lub suab lus ces yus thiaj muaj kev kaj siab, muaj kev sov siab zoo siab. Ho yog tig ntsia kiag kuv tus poj niam ntawd ces kuv yeej tsis xav hais lus rau nws li, ntsia nws lub ntsej muag ces kuv twb noj mov tsis qab tag nrho. Mas kuv coj phem phem rau kuv tus poj niam ntawd kawg, ces kuv ua ib ntus tom qab no ces kuv khuv xim nws, kuv tseem xav hais tias, kuv tseem ua ob peb siab hais tias kuv yuav ua phem phem rau kuv niag poj niam seb nws puas khiav, yog nws khiav ces kuv yuav mus yuav kuv tus me hluas nkauj ntawd los nrog kuv nyob no. Ces kuv ua phem phem rau kuv niag poj niam, kuv yeej tsis hlub li. Tej thaum ces kuv niag poj niam nrog niam thiab txiv nkawd pais liaj pais teb, tej hnub ces kuv twb tsis xav mus ces kuv nyob kuv. Pheej ua li no xwb ces niam thiab txiv nkawd los yeej cem cem kuv tias kom kuv tsis txhob ua li no, tab sis kuv hais tias tus no es twb yog tus nej nyiam thiab tus nej xaiv, yog nej yuav mus ces nej coj nej mus. Zoo no xwb ces xyov kuv yuav laj ua lub neej xaus li cas. Ces kuv niam lawv tias txhob hais li ntawd tsam ib pliag nyab hnov nyab tu siab, tab sis mas kuv yeej tsis quav ntsej li. Kuv yeej tsis quav ntsej li ces kuv ua kuv zaj, kuv hais li qhov kuv nyiam. Muaj tej thaum ces kuv tab meeg hu xov tooj kiag ntawm kuv tus poj niam lub ntsej muag, kuv yeej tab meeg hu kiag ntawm rau nws pom mus rau kuv tus hluas nkauj. Kuv mas kuv hais rau nws tias ob peb hnub no nws nyob li cas thiab ua dab tsi, nws puas nco kuv thiab. Nyob li ntawd kuv ces lam los ua lub neej kho siab khuav xwb mas nco nco nws kawg li. Kuv yeej tab meeg hais kiag li no los kuv tus poj niam yeej tsis hais li cas li. Ua li no ces kuv niam lawv los cem cem kuv hais tias kom tsis txhob ua li no, kom kuv ua tib zoo xav rau ntawm kuv lub neej, kom kuv ua tib zoo xav dua ib zaug es kom kuv tsis txhob coj coj li no rau kuv tus poj niam. No ces tom qab no ces ho hnov hais tias kuv tus hluas nkauj ntawd mus yuav ib tug txiv lawm no. Mus yuav txiv lawm no ces kuv haj yam mob siab dua ib zaug ntxiv, haj yam nco haj yam khuv xim tias zaum no ces ntshe kuv tus me hluas nkauj no mus yuav txiv kiag lawm thiab ces ntshe txawm kuv nrauj kuv tus poj niam no los ntshe kuv tsis tau nws li lawm. Ces ntshe tiam no ces yeej tag li no. Kuv los cem kuv niam thiab kuv txiv nkawd, kuv los npau taws, kuv los chim rau kuv niam nkawd, nkawd tias yog ua cas. Kuv hais tias ua cas thiab tsis ua li cas, tim nej ntag vaj kuv tus hluas nkauj thiaj mus yuav txiv lawm. Lawv hais tias kom tsis txhob hais ub hais no ntau, tej lus no tsis yog lus hais kom tsis txhob hais los kuv hais tias no nej tsis yog kuv nej tsis paub. Nej tsis yog kuv, nej pheej hais tias kom kuv yuav tus nej xaiv xwb. Yog tus nej xaiv kuv yuav cas xav ua neej nrog na. Nyob hnub no thiab tag kis xwb kuv twb laj nyob, yuav cas ua kom nyob li no mus tag ib txhis kuv yuav ua cas nyob. Tim nej pheej tsis pub kuv yuav kuv tus hluas nkauj nws thiaj li tu tu siab rau kuv nws thiaj mus yuav txiv lawm. No ces kuv chim chim rau kuv niam lawm ces ua ib ntus ua li ntawd ua ntu zus los rau tom qab no ob peb hnub ntawd ces kuv thiaj li lam ua ib siab ib nyuag hais lus zoo zog rau kuv niag poj niam. Tab sis kuv ces hais lus ces yeej tsis muaj ib lo lus luag ntxhi hauv lub siab tuaj, yuav hais luag ntxhi rau nws ua lub siab dawb paug. Kuv yeej coj li nws thiab kuv wb yog phooj ywg xwb. Hmo ntuj ces tej thaum ces yus lam cev tes mus puag nws, ho tej thaum ces yus twb tsis xav puag nws, yus nyob yus kov yus xov tooj. Yus yeej tsis tshua quav ntsej nws kiag li. Ua ces ntshe nws twb tu siab rau kuv. Nws twb hais rau kuv tias yog hais tias kuv tsis xav no hlub nws, kuv tsis xav yuav nws ces yeej tsis ua li cas. No yog hais tias kuv tsis hlub nws ces tso nws mus kav liam, nws tsis txwv tsis txiav kuv txoj hau kev. Nws hais li no ces kuv niam lawv hais tias kav tsij nyob twj ywm, nyob twj ywm, lawv yeej hais kom tau kuv xwb. Nyob twj ywm tsis txhob hais dab tsi, nyob twj ywm lawv yeej hais kom tau lawv tus tub ua zoo rau nws xwb. Ces ua li ntawd ua ntu zus los rau tom qab no, kuv niag poj niam muaj me nyuam, muaj kuv ib niag me nyuam rau hauv plab. Muaj me nyuam los nws nqhis dab tsi los kuv yeej tsis mus nrhiav rau noj, ho nws nkees los kuv yeej tsis paub tias nws nkees li. Kuv ces sau tej niag phiab khaub ncaws, kuv tias kom mus txhua khaub ncaws ces nws mus nws xwb, kuv nyob kuv. Ua li no ces ho kuv tus poj niam ntawd twb txog caij los so, twb los nyob nruab hlis lub hli ntawd ces kuv lam tu nws ib ob nyuag hnub ua ntej ntawd xwb. Dua li ces yeej yog kuv mus lees kuv, kuv niam thiab no kuv tus muam nkawd pab ntxhua khaub ncaws pab zov me nyuam rau xwb. Ces kuv niam lawv ces cem kuv tias cas kuv tsis tsheej haj li, kuv tsis los ua zoo rau kuv tus poj niam, tsis los tu nws no. Kuv pheej yuav ua li no xwb, yog tsis muaj niam thiab txiv kuv yuav ua li cas, kuv yuav ua lub neej xaus li cas? Kuv xav hais tias ntshe kuv dim tus no mus ntshe kuv yuav tau lub npe zoo no los cas, kuv tsuas yog tau lub npe yawg nrauj thiab kuv tsuas yog tau lub npe phem xwb. Kuv kav tsij los ua zoo rau. Ces nyob nyob li ntawd los rau ib ntus tom qab no ho muaj ib hnub kuv ho mus hnov kuv ib tug phooj ywg nws hais tias peb cov phooj ywg kawm ntawv ua ke tab sis yog tus txiv neej nyob puag tim lawv zos tuaj ces nws ho hais tias kuv puas paub kuv niag hluas nkauj ntawd ua neej li cas lawm no, kuv tias kuv tsis paub. Ces kuv niag phooj ywg ntawd mam tias, Hov yog, yawg twb zoo qhov koj tsis yuav. Yog koj yuav mas ntshe niaj hnub no tus ntawd twb yog koj lawm. Kuv tias ua cas? Tsis thooj li koj txoj kev xav os yawg. Txawv deb thaum i no koj tseem tham tham lawm, tam sim no ces hnov tias nws mus yuav nws niag txiv no ces nws yeej tsis hlub nws niag txiv li, ho nws tub tub nkeeg ntshe hmo ces niam pog thiab txiv yawg nkawd yeej tsis tau noj nws ib pluag tshais ib pluag hmo li no. Thaum nyuam qhuav mus tshiab tshiab ces nyob rau txaj ces xav hais tias ntshe tseem mus ua nyab tshiab thiaj coj li ntawd no. Ob peb tag kis tom qab mus ua tshoob los ces kuj nquag dog dig thiab no. Tab sis mas nyob nyob los ces nws yeej tsis quav ntsej, nws yeej tsis lav paub dab tsi li lawm no. Es lawv txawm hais li cas los nws yeej tsis quav ntsej ho nws yeej tsis hlub nws niag txiv kiag. Nws niag txiv ces tiam li tiam tiam li tiam, nws noj mov hauv txaj nkaus xwb no. No kuv tias, Au, tej ko tej zaum koj lam hnov xwb pob, tej zaum lus paj lus cua xwb nyaj tsis muaj tseeb npaum koj hais pom. Nws tias koj tsis ntseeg los tsis ua cas, tsis ntseeg los nyob ntawm koj xwb as, kuv ces kuv tsis paub tsi thiab tab sis koj tsij hlub hlub koj tus poj niam no zoo tshaj lawm os. Yog muab piv li lub ntsej muag thiab tus neeg mas tej zaum yuav zoo tsis cuag koj tus hluas nkauj ntawd tab sis mas no nquag tshaj thiab txawj xav txawj hais lus tshaj koj tus no hluas nkauj koj kuv khuv xim ntawd lauj. No kuv kuj tsis ntseeg thiab. Kuv xav tias ab lam hais xwb, zoo nkauj npaum ntawd tej zaum nws yeej tsis muaj lub siab coj li ntawd. Ob peb hnub tom qab ua cas ho muaj ib tug kuv ho nug nws hais tias, es hnov kuv niag phooj ywg ntawd hais li ntawd thiab es puas muaj tiag? No los tus ntawd nws kuj hais tias, ob, qhov kom paub ntau ntau ces kuj tsis paub thiab tab sis mas hnov lawv hais me ntsis hais tias koj tus hluas nkauj ntawd nws tsis tshua hlub nws tus txiv kiag li. Nws tus txiv yeej zoo nraug ib yam koj thiab loj siab ib yam koj thiab ntag tab sis mas hais tias nws tub tub nkeeg tas zog no, nws tus txiv txib nws thaum twg ces sib ceg nkaus xwb. Sib ceg nkaus xwb, nws tus txiv txeeb xov tooj thaum twg ces nws mas kov rawv lub xov tooj. Nws tus txiv los muab xov tooj cia thaum twg ces muab tus txiv de muab tus txiv tom mas caj npab mas doog tas ho kaus hniav mas txej zees xwb no tiag. No ces kuv tias, ua, niam muaj npaum nej hais ntag. Hais tias, hnov hais li ntawd ho. Ces kuv tias, o, xyov tsis paub thiab tab sis mas thaum i kuv tham mas nws kuj coj zoo kawg thiab hais lus zoo kawg thiab nws hlub kuv kawg na. Nyaj yuav tsis muaj tseeb npaum ntawd thiab pom, kuv kuj tseem xav xav li ntawd thiab. Ces kuv mam muab nug mus nug los nug mus nug los ces lawv hais tias nws yeej zoo li ntawd tiag. Thaum nws nrog nws niam thiab nws txiv nkawd nyob los nws yeej tsis ua hauj lwm ces nws yog tus ntxhais ntxawm nyob rau ntawm nws niam thiab nws txiv nkawd ces no nws yeej tsis ua hauj lwm kiag li. Nws tos nws niam thiab nws txiv nkawd ua thiab nws cov no niam laus thiab cov hluas hlob lawv ua xwb. Es nws yog tus ntxhais ntxawm ces lawv hlub hlub nws thiab ces nws tau tau zoo es nws twb tsis niam quav ntsej ua hauj lwm kiag li no ces kuv mam li paub tseeb ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyo nyo kuv tias, Twb hais lawm hais tias yog thaum i tseem mus yuav thiab mas ntshe niaj hnub no mas ntshe xyov kuv yuav ua cas tshuaj kaum kuv lub neej os. No niam thiab txiv twb tsis pom zoo thiaj li tsis pub yuav, kuv mas niam coj phem phem rau nyab thiab kuv mas niam tsis hlub nyab, kuv mas niam no chim chim tu tu siab rau niam thiab txiv. Kuv tias, Ab niam, thaum i kuv mus tham nws mas nws hais lus zoo kawg thiab nws hlub hlub kuv kawg li hos. Qhov twg yog tias kuv tsis muaj nyiaj yuav qhov twg mas nws rho hlo nws tej nyiaj uas nws niam thiab nws txiv muab tuaj rau kuv. Ho yus xav tau dab tsi mas nws ua kom tau txhua yam txawm zias rau yus xwb hos. Kuv niam nkawd cem cem kuv hais tias, Txawm yog qhov koj ntag lauj, qhov koj yog qhov no nws yuav rawm ua kom koj lub siab muag rau nws na. Tab sis koj twb tsis paub lub neej yav no lawm tom ntej, koj niam zoo zoo siab ntseeg ntseeg siab, yog koj txhob mloog koj txiv wb hais ces ntshe niaj hnub no es xyov koj lub neej yuav zoo li cas lawm os me tub. Kuv niam nkawd txawm hais li no rau kuv. Ces kuv tias, Niam, tsis ua li cas, qhov no ces ua ib txoj kev xav ces ua ib tug npau suav rau kuv xwb. No ces txij hnub ntawd los ces kuv mam li ua zoo rau kuv tus poj niam. Kuv mam li ua zoo rau kuv tus poj niam ces kuv mam li hlub nws, kuv mam hais lus zoo rau nws. Kuv muab nws ntsia mus ntsia los thaum ntej mas kuv yeej tsis nyiam nws kiag li. Kuv ntsia nws, nws ua ntej lawm ces kuv yeej tsis xav lawv nws qab, ho nws lawv qab ces kuv xav ua ntej ceev ceev kom nws txhob caum tau kuv xwb. Ho noj mov tej kuv yeej tsis txhob nws ib zaug li, kuv coj phem phem rau nws. Twb muaj tej thaum yus ntsia ces nws twb tu tu siab rau yus tab sis yus xav tias ab niag neeg phem li ntawd puas txawj tu siab. Tab sis peb ua neeg nyob ces txhua leej txhua tus yeej muaj siab ntsws ib yam nkaus, sawv daws yeej txawj tu siab, yeej txawj chim siab ib yam nkaus tab sis mas txawm tus neeg yuav zoo li cas los yeej swb tus neeg co zoo thiab tus neeg txawj xav thiab tus neeg nquag txawj hais lus zoo. Tus neeg no ces nws lub siab ntev ces yeej txhua tsav txhua yam nyob rau lub ntiaj teb no. Cov neeg no nws yog ib tug neeg uas zoo nkauj tob tob, thaum ntej kuv yeej tsis nyiam nws tab sis tsam no kuv muab nws ua tib zoo ntsia mus ntsia los, nws tseem zoo nkauj tob thiab nws tseem zoo nkauj txaus nyiam tshaj kuv niag hluas nkauj uas kuv khuv khuv xim nws ntawd. Nws hais lus rau kuv, thaum ntej ces kuv hais lus phem phem rau nws ces nws kuj tsis muaj lus zoo hais rau kuv thiab, tab sis tom qab no kuv hais lus zoo zoo rau nws ces nws haj yam txawj hais cov lus zoo rau kuv thiab nws haj yam hlub kuv tshaj qub. Mas ib sij hnov xov hais tias kuv niag hluas nkauj ntawd ua li ub li no, ib sij hnov xov hais tias kuv niag hluas nkauj ntawd ua li ub li no. Pheej ua li ntawd los rau ua ntu zus los rau tom qab no ces ho hnov hais tias lawv yuav tsis tau, lawv muab coj tuaj rau neej tsa lawv kho ib zaug. Coj tuaj rau neej tsa lawv kho ib zaug tab sis rov qab mus txog los nws yeej tsis zoo, nws yeej tsis hloov li. Nws coj nws lub siab qub xwb, nws haj yam ua phem rau niam thiab txiv, rau niam pog txiv yawg lawv. Mas thaum ntej ntawd mas lawv tsis tau coj tuaj rau hais mas lawv ua tau mov mas nws tseem los noj mov ntawm rooj mov thiab. Tab sis thaum coj tuaj hais tag rov qab mus ces nws haj yam tsis los noj mov ntawm rooj mov lawm. Nws ua tau rau, tej thaum yog nws ua mov ces nws ua tau rau ntawd ces nws rau cia ces nws yeej tsis hu lawv los noj li. Nws sawv nws twb ywm rau nram zoov lawm ib pliag ces nws tus txiv mam los hais rau lawv tias kom los noj mov no ces lawv mam los xwb. Ho yog hais tias tej thaum lawv ho ua ces nws yeej tsis los noj li, nws tias nws tsis tshaib. Ces nws tsis kam noj li no xwb ces lawv lub neej ces nyuaj tshaj plaws li. Ua li no xwb ces lawv yuav tsis tau ces lawv thiaj li muaj ib qho nyiaj xa nws rov qab tuaj rau nws niam thiab nws txiv. Ces tsam no ces nws rais los ua ib tug poj nrauj nyob rau hauv lawv lub zos lawm thiab. Ces kuv muab nug nug mus nug los ces kuv xav hais tias, o, twb zoo qhov thaum ub kuv mloog kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais. Yog kuv txhob mloog kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais, kuv lam yuav kuv niag hluas nkauj no ntshe niaj hnub no ntshe kuv twb yog ib tug niag yawg nrauj lawm thiab. Muab xav xav los mas kuj tseem no zoo kawg qhov uas niam thiab txiv tseem cheem tau kuv lub siab lub ntsws no thiab kuv yog ib tug neeg uas mloog lus thiab. Yog kuv txhob mloog lus es kuv tseem tawv qhi ua ib yam kuv lub siab nyiam mas ntshe xyov niaj hnub no zoo li cas lawm. Es qhov kuv khuv xim nws ces ntshe yog kuv yuam kev lawm xwb. tus me nus koj zaj me neej neeg. Ces nws yeej zoo yuav luag thooj li kuv txoj thiab tus me nus. Es ua tsaug rau koj tus me nus npaws koj tseem muaj lub sij hawm es los no qhia zaj me neej neeg ntawm no rau kuv hais rau peb sawv daws tau mloog, es rau rau siab hlub koj tus txij tus nkawm. Tsis txhob xav txog lub neej qub, tsis txhob xav txog txoj kev hlub yav tag dhau los. Qhov ntawd luag tej twb ib txwm hais tias tus yus ntxub ntxub es yus thiaj tau hlub, tus yus rhuav rhuav yus thiaj tau yuav. Tus neeg no thiaj yog tus neeg uas yuav nrog koj ua neej mus kom txog hnub kawg txog hnub laus plaub hau dawb paug. Es thov ua tsaug rau kuv ib tsoom fan txhua txhua tus thiab ib tsoom niam tsoom txiv tsoom me phooj ywg viv ncaus nyab nus uas nej caum caum kuv los txog lub sij hawm caij nyoog tam sim no. Es thov ua nej sawv daws